Kaslamot nga kayat mo isuda nga duwa na. May salaing tipilyam nila. Yana. Mabalin ayamot tadwa. Asino nga ro tipiliyo, tatang? Nusyak ti pagpilyam ni Indoy. Takalugaran tayo. Ang mumunti family background na. Nasisingpid na nga kakabsa. Kun awan biso ni Indoy. Si Kangay nanang. Agpada kami iti ama, manak ko. Ni Indoy mo't kanya. Apay ni Janehan nyo nga kayat. Okay lang tamat No isuti kaya mo. Kasla na singpid mat. Tauray medyo lumakaayay. Madlaw mat na singpid. Iso na lang tangga kabangibang nga ilay. Uwan ngam namam mo ko na iso na. Nabayag kami nga agamam mo. Kan nasingpat matlaang. Wun, kasla nasingput mutla ang dayja-ajani. Nadayaw pa'y, tatunggal umay dito'y balay, kanayon nga agmano. Numabalin la ko mga duwa dalangan nga sungbatak kat aramidak. Ngamhan mat ngamin. Ay na anak ko, pilyo mo untay kapkap nakam. Sikat ag desisyon iti dayta, ta sikat makiasawa. Opinyon milaeng di na ibagami. Sige nga Rod. Majority wins. Tangay duwa kayo nga nang pili ka ni Indoy. Iso na lang ang ate song bata. Agyaman na, kadi na kong pinarigat ang nagdaton king ka. Nakaragrag sa kaklaunay, Nelly. Si ka nga minti pili da na ng kantatang ko Indoy. Ngam kait di ay ayatan kamat. Dakkel ti panagayat ko kanyam. Ay na, agyaman na ka. Kat kasano, tulagan tayon ti panagkasarta? Ni, kat sika no anya ti pangadeng mo di iso ti masurot. Kat pakaragsakak no kayat nak nga ikalaysa. Nagkas ang matan, dahi tangay paspasabat mo kanyak, Nelly. Kunak nugod Diyos, ti padamag mo kanyak. Saan ba gayam? Ni, ala, agsangit ka matan dyan eh. Ninamnamak ngamin, asyak tiaklunam, Nelly. Saan ba gayam? Ay, sorry nga talaga dyan eh. Hanmat namin nga mabalin nga duwa kayo nga song batak. Lumabalin ko mga duwa ti pakiasawaan akat duwa kayo nga song batak. Mala, uston, han kan nga agsangit dyan eh. Han nga balita, friends talata niya. Hanawan, di ka madanagan. Pilit nga klonan tigasat ko kang ka. Kitnood na problema ma. Di ka ko magbain nga masinag kanya. Tapos sinadaan aklat na tumulong kan ka. Agpaiso dyan eh? Wan, kat bay amon nagitin regalo kan ka. Jak subyan dagi jay. Kukuam aminan. Sa payad na imot ko a couple shirt kan couple pillow. Sagay sata ko ma. Ay, sayang nga Rod ah. Kat, itad mo lang ta kanyak at ausaran me ni Indoy nga boyfriend ko. Nala, wanan. Itad kong kada kayo, Nelly. Nagpakadak nga rodan. Katsapay ko, ma. Tanaragsak kanto iti din nati pinilim, malalaki. Nagsingpat na dyan nga dyan eh. Uray no pinaay ko kat intad na lata dagitoy. Nay, anya nga'y dagita, anak ko. Agpada nga t-shirt kan agpada nga pungan. Sagay sa kami kano, kuma. Ngam dinawat ko na. Imbagak nga usaran me kan ni Indoy. Kat, uwan, ko na namat. Maasyanak mo't nga rod itilangan na apimanaw dito'y balay itay. Nalpay di abagan na. Ken kasla agkakapsot ang naglugan itilugan na. Kat gagangay na ata na paay nga rod. Adaya mataglaglag to nga na paay. Talaga nga kasta. Sayang lang tamay sa lang mat nga mintagbalin nga asawa. No duwa ko madi duwa da nga pakiasawa ak. Nga may sa lang mat gamin.
Nalpas mo't laengan titulagan para itikalay sa daindoy kaneli abalayan. Huwag nga raw na balayan. Nagbit. Kahano lay dagararam tanak ko itanakyaw. Ngamita na tulagan ti kasarda. Wen nga rod abalayan. Kat maragsakan kami, tani indoy ti pinili jay anak me. Amoming amin anagagot kan nasingput ti anak mo abalayan. Ay, kat pagyamanan mi mo't ano, welcome tanak ko iti pamilya yo abalayan. Wen abalayan, kastamot ka na kayo. Maya tawan sabsabali. Kaaruba first ako nada, anya abalayan. Wala. Nay, apay dagitabadom nele, yim-impake mo't taon. Mapanakon ag iyan ije balay da induy nanang. Anya, apay ngay, kat di kay pay mo't nagkasar. Kat dandani matanda kasarme. Uray pay agden na kayon to numalpas ti kasaryo. Dito'y kapay labalay nga agnaed. Agkasar kami nga rudan iti mabit. Makabulan langan ti urayan kat agkasar kamin. Kat isumat, makabulan laengan ti urayem. Agden na kayon ton kas agasawa. Basta mapanakon ijay. Nili, ibagaman kininanang, dahil supay lang ti mapan mangi pastorit inwang. Ni, apay nga kasta ti itsuram, kasla kakabsot ka induy. Wan nga rod, Diyak mo no apay. Ala, apay nga tangay. Apay adaya sakit mo nga sigod. Awan mo't nili. Kurang na siguro iti hinanala ito eh. Agimbagak tumot lang. Sige nga Rod, ag-ina nakapelang. Hangka ngamin nga agbanbanog unay nga agtrabaho Nagagat kan sa ngamin nga pirme. Saan mo't? Ay, saka mo. Tabigla mo't tanakastoy ti mariknat. Nangan kan, Indoy. Diyak makapangananang nakapsotak na lang. Marigatan akpayan ngagtilmon. Ay sos, apayan ngay. Napanan ni Nile aya. Remor mata. Diyak mo no napanan na. Nanang maulawak. Ha, ay, ala. Alala, napusyaw ka magtan. Ay, tinasaya at ipankalangan ni sa ospital anak ko. Sige, agawid ako nanang taintara ka no ni nanang ni Indoy sa ospital. Anya, apay, nagan ano ni Indoy. Jackman amo, inakitaan. Sige nga ro, anak ko. Ayan ni nanang Nelly. Nag-awidan tasyak matagbantay itoy. Ay, apay ngay, nagadumat gayam ti sakit mo, Indoy. Wan nga rod. Agimbagak tumot lang Nelly. Di ka matanagan. Ay, nag-ado pa ti intad nga agas mo. Ay, paspasam nga rin agpapigsat ap no rumor kan iti ospital. Wan, makarawarak to siguro no bigat, Nelly. Nelly, pakiilot mo man tayo bukot ko. Nagsakit man. Kaano nga tangamin ay nga agimbag ka, Indoy? Agimbagak tumot lang bakat. Mabiitan. Iso nga ano sa nakpay lang asikasuan, Wan. Sige, agtalikod ka nga rin tayo lutak databukot mo. Darasam tan ada pa'y papanak. Papanamanan ay bakat. Kanayon karumara. Kat inak agbirok iti pagsayaatan Hanggang nga ron nga makatrabaho, di siyak agbirok iti pagkwartaan. Kumusta nga di asawam nila? Kasjay Anay nga anay. Anay lang ti mga kanyanan. Sakit pinalawam. Asino nga iti mga sikaso king kwana? Kat adamat ni nanang na. Alangan nga siyak nga kanayon. Siyak amen. Kikasta talaga agasawa kayong taong. Mabiitan ti kasaryaw. Hang kamin sa pay nga makakasar.
Nakapsot mat ni Indoy. Imbag no makamart sa tikas jay. An-an ti ibagbaga na. Baka maulaw kay di. Agimbag tumay siguro na. Kay tanto no kas ano tatang. Sige tayo nak makilaba da ije balay daman ang panyang. Isupay titangdan ko tani. Hanmatan nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, balasang ko. Sumruman ti sakit ti sikat ko na. Anay ko. Nailay si kamang pa'y tagluto Nasakit nga min ti sikat ko. Ay, nabanbanog ti tao nga sumangpat sakpay lang tagluto. Pasensya ka nilay. Jak nga min kabailan ti tumaktar. Nile, at dakay, yala anak man bit iti tanong. May samat na nga Indoy. Mayak samat ito tapno agkatulong. Nyangay, dandanin ti kasarta. Kabailan mo ti bagim Indoy. Magapsotak pa'y matnili. Itantanta pa'y langa. Agpapigsak pa na imbang. Katuan anya nga rod ngay, awan mabalin. An-anusan nakawan. Pasensya ka la kuman. Ay, uwan, sige, tay nakpay makilabad nga rod. Isupay titangdan ko. Di kan sa pa'y rumwar. Tamasakit mo't taninanang. Awan agluto. Kasano nga da kwarta tayo nga, inuhanak nga rumwar. Ay, isaganak langan ti kanan nyo nga panawak. Kumusta nga iti follow up, check up mo, anak ko? Mayat man na lang. Ituloy ko labtakan ng dagita agas ko. Kat numaybos ko manen. Agsubli kami manen iti doktor ko. Kawan ano sam tiyaga, gastap nagimbag ka. Masapul ama monitor na kakanayon ti doktor mo, tapno amom na niya dagiti tumaram. Aywan, ayan ninilay. Rimwar man. Mapankanog sa iti pagsayatan na lang. Ay, amo manak ko, adanadlaw ko kaninilay. Kasla naglakamot din nga agong ungat. Nakamisuot pa ya kanayonan. Sana kasi di damo. Pasensyaan yun ninili na lang. Tabunga la siguro ti banog na tayo chay. Wan mat kit di Ay, nakababain pa'y kit din. Ison ti mga sa asikaso kadata. May raman nakpay nga asikaswan na. Tapasaray sumromat tan ti sakit ti saka kan sikat ko. Nay, apaya di ka payagawid ijay balay da balayan anak ko. Ay, aglaladutak nga agawid ijayan. Mabanbanugak nga aglablaba iterwar. Sa mabanugak manan nga agasikaso iti pasyente. Makaumakit di. Apay ngay ama uma ka. Kanobyo mo ni Indoy. Umadani pa yan ti kasaryaw. Kasla caregiver, te trabaho kay Jay Balayda. Dua da pa'y mat nga agsakit. Dua ti pasyente kay Jay. Da kayon tumat ngamin. Nay, apay. Kunayong ani Indoy ti piliak. Ha? Anya ngay, mangipas-pasubo kayo. Ibagbagay yung amin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saan da kamot apinilit anak ko? Nagdamag ka mo ngamin. Iso asinong batan milaang ti saludsud mo. Gumkit day, saan da ka apinilit ang mga klon kinindoy. Kan may si kamot tinagpilit anapan nagnaud ijay balayda. Basta basulyo. Basulyo kan ni tatang. Intamad pa siya rin ni Indoy ije balay da abakay. Tanay, di mo't rumrumwaran ije balayda. Nakapsut kanulat ta. Uwing nga raw. Kaasimot yag balin amanugang ta. Ay, Nay, adamot ti anak ta. Naggapwam nilay. da kayo ngamin. Apay manen ay anak ko. Imbaga yun tumat ngamin nga ni Indoy ti song batak. Anya nga itata. Agsaksakit nga kan kanayon. Han nga makaobra. Iso nga siyak ti mabanbanog nga agobobra. Ay kat aganos ka, anak ko. Basulyo, nape nga maparparigatak-tatan. Basulyo!
Hello, Johnny. Hello, Nele. Nakaawag ka ba't? Kumusta ka? Han nga nasaya at Johnny. Ay, mabalin nga kita ta. Ay, katwa na. Sa dino ti pagkitaan ta. Saka natin mangibagan no pagkitaan ta. Ada nga men importante nga ibaga kanyam, Johnny. Anya jay kunam nga ibagam kanyak, Nele. Ay, kwa. Baka ada mo nga pangisar kam kanyak nga trabaho. Oray agla ko no iso. Lukayat mo. Si kanti pagbantay kiti pwesto kiti sabsabong nga sentro. Aguray ka. Nagkasar kayo ka din itinubyam. Haan pa'y ta agsaksakit mat. Huh, madis-dis maya nga ron. Kasla na ilaw anak nga nang sungbat kanya na idi. Anya? Ay, sige. Tulungan ka nga ron, Nele. Si kanti agbantay iti may sa pwesto kiti sabsabong. Indoy, siyak ti binilin ni Nelly ang mga sikasukan ka. Tagtrabaho kat nga roden ni Nelly. Talaga gayam nga impilin na tipimanaw. Diyak pinalubusan. Nagpilit anapan. Ay, kasta ya. Ala, kat asikaswang kalat na takas tamot ti bilin na. Magyaman na ka. Awan pang sweldokin ka. Una ni Nelly, apaw itan nak iti sweldok. Iso adi mon problema inday ta, Indoy. Ag-awid ako ni Ijay Balay mo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adakin ka na italene. Dito'y pwesto ti pagturugam wan. Uray ta da pagturugam dito'y. Ha? Kat Ijay Balay mo ngay. Adayo ijay. May mayat dito'y. Sana bale. Tao may kapaspasyaran dito'y. Sige nga, Rod. Naupay ako kan ni Indoy. Di balitahan kami mat nga nagkasar. Aklonan kan, Johnny. Ha? Ay, adakin ka na italene. Ni, apay nga kasla hang ka nga excited? Han nga kasla idida mo? Ha? Haman. Excited akmat. Lukas nga rod. Datan. Owen, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, anya dyan na amuan me. Pudno ayaday chay. Owen, han kon nga kayat ni Indoy. Kastala ti kalakanakan ka, ti panangisinamun kan kwa na. Ay di kalamasya na nako. Masakit ni Indoy. Katanya ti kayat yo. Agtutuo kak nga kanayon iti sidong na. Kayat yo aya nga mabalo ak nga dagos. Di ka maasyan itinobyaw. Han, ni Johnny ti kayat kun. Isun ti pakiasawa ak. Agawid ka, tagsasarita tayo. Ay hanan, Nanang. Agyan akon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpawit iti swildom niya. Bahala ka, noan mo nga si kasuan ni Indoy. Apay ngay, kaasit ni asawam no awan mga sikaso. Hang ko nga asawa ni Indoy. Hang kami mat nga nagkasar. Kan sina akon. Anya, apay ngay, kaasimat Ay, basta man jakon. Naupayak kanyanan. Ala, uray awan sweldo. Asikasuan kayo lat na, Nana, Indoy, tamaasyanak kada kayo. Apay nga yan, aramid dinili, tikastoy kanyak. Wan nga, Rod. Nakakaasikamot anak ko. Kasta lang arodan ti kasasaan mo. Sininahan na kapay tinubyam. Ala, di kay madanagan. At daaklaan dito'y amang tulong kada kayo, Nana, Indoy. Iso adi kay agsangitan. Nagluto ak iti tinola. Inikak iti bulong ti marunggay, kan papaya. Padiguan kayo, Nana. Ay nagyaman kami pala siyang ko. Nagsaya at kakada kami. Jak amo no kasano makasubad kami kan kahilda.
Saan man aday ta subsubalit ti ibagayo, nana. Ay na. Nay, anya man ang tinyog mo, Hilda. Uy, talaga apumigpig sa ka na, Indoy. Makabangon ka na talaga. Makapagnakan. Una, napaanak pa'y nagpasturan ah. Ah, kitaom tamangan mo't numabignat ka. Di mo biglaan. Uwan, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sikatin ang patpatibker kanya. Tapno pumigsak man ay. Kitita, naimbaga ko. Wen, ngam di mo biglaan tagtrabaho. Nana, at ako maibaga kin Hilda. Mapankay pa ilay di kusina, wan. Ha? Ay kawan na. Maawata kaunti kaya't masawa na nakaw. Kunak man no maturo ka ito'y pwesto dyan eh. Sana mabalain. Urayin naktay dingwan ko, di balay. Sana balay. Umayak manan no bigat, wan. Agawid akong tanay raben. Sige, babayan, wan. Tay goodbye kis kon. Sige nga, Rod. Ingat ka, awan. Ha! Kunak tupay kat! Huska tinabayagan nga atap ko! Ha! Lida! Apay ka ka to! Awanan kay tipay na babae! Garang gandyang ka! Ay, bloko! Anak ko! Lida! Gusto ka itan! Nanang... Ha? Lele, ada ka? Ay naimbag man tanagawid ka. Malalala, sumrek ka. Angam, apaya kastatit, sura manakaw. Pinanawa ko ni Johnny. Las tugi mat gayam day jay nga. Adamat gayam asawanan. Anya? Kakas-kasar da gayam. Idi pinaay ko idi. Adagayam yung kasar na nga dagus. Kana nga yung bagbaga kanyak. Anya? Iso nga na ilaw-law. Anak nga permi. Ay, asidaga kon itabalay da indoy. Kon nga mindan anak nga naimbaganan kat. Ala, di nakikyan kita, Indoy. Kumalbali sa klangan niya. Ala, apay, anya tararami dun da indoy kan Hilda. Agkin ni kida matan. Ha? Agkin ni kida. Sa daagkis. Anya nga data nga itsurandan. Indoy! Lile! Anta ka! Nakapasyal ka ba? Naimbag man ta nakapasyar ka, Nene. Apay, anya tararami dun yaw. Agkin ni kayo mat. Gagangay ti agayan ayat anele. Anya, ay nagluko kan Hilda? Pinagbantay ka lang nga minagaw mo matgayaman ni Indoy kanyak? Inagaw? Di mat nabayagan asin ni naam ni Indoy, pinanawang pa'y nga rod. Idi ngamhaan tatan tagsubli akon. Lading hitag nilay. Ngum ni Hilda itantay ayatag. Kun di mo't agdan sa balim, ije sentro. Ay, awanan dayjay. Fling ko lang dayjay. Ay, Indoy urnusan tante amin kanyata. Ngam, apay ngay. Adamatan sa bali nga kakin nekim. Di ba agkasartan? Sorry nilay. Sikatiim mo na anang isina kanyak. Iso adinak mo't siguro mapabasaw. Traidor ka, Hilda! Impabantay ko lang ni Indoy kanyam nga minagaw mo matgayaman. Ala, anya nga iti basol ko, Nelly. Sorry ti amok akit di mon sublian ni Indoy. Traidor kayo kiti nga duwa! Diyak nga minaisipar tidak kalabag ko. Mama niya taramidag. Sigurado sana magustuhan ni Manong Hiner. Numamuan na dayto eh. Lakit di Ay, sapay nagrigregatan ni Manong mo day di agatad ijay abroad. Tapno la adda aramatan ni Papam iti panagpaopera na. Anya taramidan tayo, Mama. Ikararag ta sapay kumata na dalos ti panagpuspuso tay tao anak kaalay ti day ti akwarta. Kat isubli na kadata. Huwen, Mama. Sapay lang umangarot na makonsensya na sino man day jay. Awagak ni Manong Hiner. Kat ipakamok tinapasamak.
Makaamuditan, manya ti ibagana kanyak. Tinapatag kat maamuan na. Si kati makamo iha. No ako nga anyangay nga rod. Awan mabalin, anak ko. Agyam anak, nakarwarak matlaang nga di pagbaludan. Kamaudyanan na, makaawid ak matlaang nga di lugar mi. Oh, adon tinagbaliwan na ti alugar. Imma dun ti balay dito eh. Ha? Ang kore ka? Akin bag nga tayo ti dito at na di tinagluga na ka, Chip. At nga tayo nakargarag. Tinasayaan. Inayadag ayasinag di abay ko. Total, pag may saak mat na napasayro, kat awan makakita kanyak no bilang lang. Aday ta. Awan mat siguro ti mali ti kasto nga ramidag. Tsak mat tinakaw. Tanapidot ko mat itilugan. Anya nga tatilinaon na iti abag. Ay na, masung apo. Kamaudyanan na. Nakawit ka matlaang. Kunak numatay ako, adi ka man lang makita. Nabigsa kayo pa'y matlola. Mapayag kayo pa'y matay. No amukla ko mga ita, ti iruruar mo iti pagbaludan. Sinukun ka kumaapo. Sana na masapol, Lola. Mamandog kayo lang agbiyahe iti adayo. Malangarod, tayo nakagluto iti pangaldawan tapo. Pagsidaan ka man iti ba manaw ka? Uy, nagimason nga, Lola. O ala, tatulungan kayo magluto. Agpili sa klabiit. Nagado a kwarta tilinaon na iti abag. Maso nga po. Ato'y nagitay ulos kan pungan mo. Nay, apay day ta masaong. Nagadumot a kwarta day tan. Nangalaam kita. Napidot ko, Lola. Anya, nang pidutam ngay. Ijaw nagtijip pa nagluganak. Tsak impagaro pa dakkalagatan ti karga na ti abang. Ay na, isublim day ta, apok. Di mo tagikuan ti saan mo ako kwa. Amang ano na patag ti pakaramatan day ta kwarta. Lola, sayang. Mabalinan na iti apang rogyan nga agnegosyo. Ay na, di ka kumapasulisog, masong. Siya pa'y karuruar mo lang iti pagbaludan. Di mo't nagkarika ngagbalbaliw kan. Uwan, Lola. Sorry, no kas niya tinaybagak. Ala, isublik na ito eh. Husto kayo. Nagbalbaliw akon, kat jakon kayat yagbasol manan. At damat kat di nakitak awalit dito bag, kat adda nakitak nga ID dito eh. Padasag akong takan. Hello? Asino da ito'y? Hello? Si kakatitag nagan iti Ellen Albenya? Ha? Uwan, sir. Apay ka di? Asino da ka di? Adda ka di mapukpukaw abag mo? Ha? Uwan, sir. Adda karga na kwarta. Siyak tinakapidot iti bag mo iti unag ti jeep. Kat nakitak iti item ti contact number mo. Iso nga nawagan ka. No, kasta. Oh, Diyos ko, agyaman ak. Ibagayon no sa dino ti pangisabatak iti naragregyo a kwartaman. Sige, sir. Ibagak ti lugar a pagsarakan ta. Mama, aday mawag kanyak. Kadyak amo nagpaiso ti bagbagana. Adda kanugan ko na tinaragrag ko abahag. Ay na, Diyos ko, agyaman kami. Makisinara ka kiti dayja tao, mama. Alangarutan eh, masapul tayo na dya kwarta. Ala, takuyugan ka anak ko. O sige, mabitla nga rutag palasak. Ay na, agyaman kami barok. Kunami lano saanan ang maisubli ka na kami na dya kwarta.
Mang Masong, agyaman kami ha. Kas pagyaman mi, at ti parakan ka. Sapay ko mata makatulong kan kaday ta agatad. Saanan, ma'am. Pagkaragsakak ti makatulong ka na kayo, nga awan nam namag akasukat na. Alakit din, Barok. Awatamon, basit laban nagdata. Saanan na? Mas kasapulan nyo na ita. Tanakunayo kat nga ron nga na hospital ti asawa yo. Saan tak kumapakadanagan? Agyaman kami manan, Mang Masong. Day, nagsapa kamot ang nagriingan, apo. Parbangon pa'y lang, Walola, tama pa na kiti uma. Pagdalusak man iti pagmula kiti natengken prutas. Malang road, ngamangan ka pa ya. Tamalinlin na yun di inapawi. Mang prito aklabit ititlog kan tuyaw. Saanan, Lola? Mga anak ton no agawidak. Mabisinan kan Saan, Lola? Agawidak ano marik na akong tibisin ko. Kabaudyanan na ininutan di panagsubli ti pigsam lakay. Wan nga, Rod. Naayat unay ti Diyos ka na tayo. Bakit? Kan naimbag ko na tanakonsensya tinakapidot itinaragrag jay anak ta kwarta. Isu nga adda pinagpaoperam. Ay na, Masong, nadamag mo ka din. Ano ka numot ti mapukpukaw ading wan dagiti ka aruba? Wan nga, Rod, Lola. Sapay planok kumamot ti mang tarakan ni Tinuang. Ngam saan pa lang ita, tani? Amangan ket di no mapukaw. Ay na, diyo ka di madlaw, kakaro ba? Nagrugay ti pa nagpukaw ti dingwan dito lugar tayaw, idi nakaruwar da dya Masong iji pagbaludan. Iso adakkel ti atap ko nga iso tinang takaw ka dagiti napukaw a dingwan. Ay, unay kayo umutan. Nagalasan ti kastang ibagbagayaw. Apay, ada pamanak yaw. Ajay apok ti agtatakaw. Ay na, di ka kumamasasair, nanalinda tapod no mga meng. Sigud mat, ngawan mapukpukaw a dingwan. Nga manipod na karwar iji pagbaludan di apom. Agpukaw mat amin na dingwanan. Di kay bastag pabasulatan no awan pamanak yaw. Siya nagapaw ta nagapoy jay pagbaludan jay apaw. Katisun ti atapan yung agtatakaw. Naitalag chis-chismis ti ambo yung aramidan. Uray ko mano agpaisaw. Unay mat dagita karuban. Nagalas ti aramida. Ay na, Lola. Di yu ka di ikas kasuidan. Nanggagkumat nagitan. Ngam jaklag sasaw. Tawan mo't kinapudno ti pamabasol na kanya. Siya ti masaksakitan iti kasjay amang mangagko apo. Gapo ka day, tasigod nga darikod mo. Kasi kamutan ti pabasulan da, tunggaladag po kawading wan. Lola, Dayjay nga ti mamay da. Supay mo ti makakardang agsasaw iti kontrakan ka. Awan pa'y serbi na akabagyan. Ala, saan ko man ngagsaksakit tinagamyo ka nakwada, Lola? Maawatak, tadakat nga ron madi anapalabas ko. Ngam, awan na sayata mapasamak no tutupak ina. Ad-ad na lang nga dumakas ti panagkita da kanyak no bilang lang. Diyak nga minan kabala na palabsan ti kastoy amang mangagaw. Kontrakan ka, apaw. Anti Mayda, adaak, takayat kayo kumama kasarita. Ay na, Masong. Amo mat, anagado ti customer ko dito tersena. Di nakman disturbuan. Inranak at talaga nga daragiti kakadwa machismosa, anti. Na, apay nga yakasta ti panagsasaom kada kami. Anti, di kay kumamat agpabasol latan no awan pamanagnak yo.
Diyak ko man aramidan na ito eh. Ngam diyak namin magustuhan apat ininolak at may ramraman nga agparparikot. No awan kinapudno na di aguli magkalatan. Uray aguli makak. Gamda kayo matisaan nga agtaltal na ante. Pangaasiyo ko ma. Isardeng yon timang daddada ti padayo a tao. No da pa manaknak yo, iparang yo. Ngam no awan, aguli kayo. Narabian ka mo't masunga po. Inaradok namin tay pagmulaak, Lola. Inton bigat, nakasaganan ang mamulaan. Inayabak ni Tata Berting akadwag inton bigat. Hala, aginanak ang arudan tamang rabita na po. Kunak met nga umuna kayo namangan. Ay na, sa anak pa'y mo't ang mabisin itay. Nga may tatadakan, balik na kung tibisin ko. Nga lang aron, mangan tayo, Lola. Anya, papaayaban dak iti barangay hall, Lola? Wala po. Kasano, katipatangkan na kita karuba. Asika timang taktakaw ka na giti ding wanda. Ada ka nung amin nakakita idirabikan ka ijay bangkag. Anya, kat nag-overtime ak mata nagarado iti rabi Lola. Sumat nga ruti imbagak. Nga may papilit lata na giti karuba ti kayat da. Unay damatan. Nagdakas la una yun ti pagkitkitaan da kada tao. Kasano na ito yun, apo? Ala, Lola, di kayag da nagtasak ti makaam mo. No kayat da kat agsasango kami amin iti barangay hall. Tapno malawlawagan ti amin. Umayak mo ta po. Saan Lola? Taamangan no may stress kayo na ijay. Kabaalak na ito eh. Kumusta ti pa nagsasarita yung ijay barangay hula pa? Awan bang managnak da Lola? Isa di dak mabali na tudun latan ngagtatakaw. Isuda pa ikit di ati inungtan ni Kapitan. Taanda na tiliwan tay may sa akagawad na nga agbasak-basak itaglawlaw iti rabi. Nalabit, isuda gijayan tay agtatakaw iti dingwan. Hunay mat nga mina na pa nagpampanunot ti adda ka na kita tataw. Ay na, pasensya kan, masong barok Nagbidot kami iti atap kan ka. Natiliw matlaang ang tagtaktakaw iti dingwan may. Anti Mayda, Sumardang kayo mga taitan may da. Kasi mo'to'y apo. Ngawan mo't dakas nga aramidan na. Wan Nana Linda. Kat pasensya manan. nay, asino ti akinlugan iti nagsardang di tabatog, Lola? Wan nga raon. Awan mo't namnama ka siya nga ilita-ita apo. Amangan no bisita ti karuba. Nay, dito'y mo't balay ti pagturungan dagiti bimabay ti lugan apaw. Ha? Wan ngagpaiso. Ala, urayon tayo no niya ti gagarada, Lola. Naimbagabigat mo, Mang Masong. Ha? Ma'am, da kayo mat gayam na ita. Umunag kayo pa Agyaman kami. Ala, agtugaw kayo, ma'am. Pasensya kayo na, tani. Nanumulaang ti pagtaangan mi. Awan ang yaman na, Mang Masong. Aywan, kadwak ni Manong ko ahener. Nabayagan akayat nakaamam-am mo. Ngam italang amin anak kaawid diti Pilipinas. Kan naadaan iti gundaway. Ha? Kaya't ko tiyagyaman kan kay ti personal. Ngamin, dakalabanag ti naramid mo para ti pamilya mi. Kaya't mi kumatiyag subad kan ka itata nakabangon man ti pamilya mi. Kaya't naimbaganan ti amami, gapoy ti dadya kwarta. Ha? Ibagam lang, no anya ti masapol mo, kapsat. Allah, kamabain, sir. Di ka ko magbabain. Kaya't ko ti makasubad kan ka. Kaya't di na ko man pagkidkidan. Sa anak nagkidkid daw iti bayad ti naramid ko, sir.
Nagtulong ko na dyan ka na kayo. Tinulungan na kami. Isa tulungan na kami at kapsat. Nalawa mo't gayam ti farm yo, sir. Sakto lang, masom. Manipod nagimbag ti amami. Inot ang nakapundar kami iti sanikwami. Ken agduduma ang negosyo. Kasta ka ni, sir? Sika pa lang tagbali na caretaker diti farm? No? Okay lang gan ka? Wala, sir. Nasimak nga garden. Iso ano kaya tiyo, dalusak pa'y taglawlaw, ta mayat ang mamulaan iti agduduma anateng. Ala, sikat di makamo. Mangalak iti kadwam amang dalos, tapno di ka marigatan, kat sikamatan di makamo amang mula. Saan kayo kading agtalinag dito sir? Ado pa'y tinaskan nga siya kasway ka di syudad. Kabalam ka ni tiag drive? Wala, sir. Adamat lisensyak. Ala, ikuyog kanto iti syudad, tapno makapasyar ka man iti ay. Ay na, nagsimpot kay launay kanyak, sir. No pa'y didak pa'y unay anam-am mo. Diyak kayat nga ilimad ti kinatawag ka na kayo. Tatakal unay ti panagtalak yu kanyak. Kinapuno na, may saak nga ex-convict, sir. Amokon ti may papanit ti dayta masong. Tasakbay ang nagkita ta. Nagdamdamaga kiti may papanit ti kinataom. Kaya naibagada ang nagbalbaliw kan. Wan, sir. Talaga ang nagbalbaliw akon. Tadyakon kaya tasubyan ti sigod nga aramid ko. Nanguro na ita, ta bakitin ni Lolak. Kit awanan sa bali anam naman na amang tulong kenkwana no sana siya. Ngam kinasakit, at dalata na itay saan na mamati ang nagbalbaliw akon. Noon niya ti panagkita da kanya kiti kalabas, isulat na aging ga ita. Nagdakasaklat ta iti imatang da. Ala, di mo kumaikaskaso ti sabali at tao. Agsalukag kakit di, tapno mapasayat mo ti biyagyo ka ni Lolam. Di mo ikaskaso na kita klase ti tattao. Nay, at damat man nun nay deliver agraba kas kada semento di tabatog ti balayo antilinda. Apayan, diyo ko naan apapintasan nyo man ng ti balayaw. Kano kalkalpaslaan na renovate. Ay na, diya ka mo niya ti plano ni Masong, Mayda. Ado siguro ti urnong ni masungan anya. Madlaw ngamin anasingpet jebus na. Takanayon da nga itulod ditaw eh. Wan, agpaisot ako na, Mayda. Talaga nasingput dagiti bus na. Ay, naimbag pa'y kat ni masong. Napintasan ti biyag na. Nga uray kas dya iti naglablabasan na. Wan dakil ti ka si ti Diyos. Kanayon ko ngamin nga ikarkararagan jay apo. Amom, nanayap apal ko man ni masong kadagiti anak ko. Ay, wan. Kumusta ang dagiti anak mo? Nakalpas na siguro niti panagadalda. Ay, nakagraduardan. Nagpadaan dalaki di mutan ti sana nakapasay ti board exam. Anya, ay katulitan damanan na. Ay na, inaramid da, nanangam awan matlat ta. Sa bagay, adumat dita ti mabalin na kanda trabaho. Nulakit dita sanda na pili ti trabaho. Ay, masuronak nga road. Tadi damot kaya tagsapol iti trabaho da. Na ito'y malata tersenan tinamnaman da pangalan iti naldaw apagbiag may. Di damot amo ti tumulong. Anya, apay ngay, sayang tinadalda. Wen nga road na. Apaandak met no pilitek idang agsapol iti trabaho da. Ay, nagtatangsit da. Di da kaya ti madikdiktaran. Ang kasaritak tuman ni Masong. Tanuan daam mo na apangisarkan kadagiti anak ko. Isaragnan. Ora niya trabaho di tana.
Ay na, nagpintasan ti balayo, masong. Talaga pimintasan ti biyag mo Kasi na, ante. Orekas niya tinaglablabasan ti biyag ko. Nailintig ko na iti bindot ko. Kat si Maya ti biyag ko. Baban ti tulong ti Diyos na marswa. Wen nga rod. Ay na, masong, sorry manen Ay na, mababainak ka barok. Awaran kanyak na dyan ti. Lipatan yung nagyay. Ay wen, mga numabalin mo nga irekomenda dagiti anak ko iti bus mo. Naimbag no kayat da, ante. Kayat da, barok. Basta sikat ti mangibaga kadakwada. Amok ngamin akabainda ka. Tano siyak ti mangibaga ay sigurado nga paandak manen. Ha? Sige, ante. Padasek to akasarita ti bus ko. Sige, kasapulak ti daddo mapaya trabador para ijay farm masong. Ayabam to kasaritak dagitang aplikante. Agyamanak, sir. At damat sadsadot dagityan serrek mo ngagtrabaho kanyak masong. Napukawan pa iti kwarta. Ket nakitak iti CCTV. Isuda tinang takaw iti mapukpukaw a kwartak. Anya? Allah, pasensya kayon, sir. Idarom ko kumayda ngam saanan. Ikataklagan ida, tajak kayat tikas niya klase ti trabahador. Agtatakaw na lang arunan sadot dapay. Pasensya kayon, sir. Jak amo kas tagayam ti galadda. Professional da ngagpaiso. Ngam adda sa bali agaladda. Sa bali ti ugali da. Kanayon da pa'y nga agapang agkapsat. Madlaw nga awan sursuro da. Pasig nga kakadakas sa sarita, ti rumrumwar iting iwat da. Sir, iso nga inawat ko ida, tayong pagpagapukin ka masong. Ang gaputakas niya mat, ti ugali da. Pasensya. Ngam ikatak idan. Siyak ti rumbang agkid daw iti pasensya, sir. Ngamin, siyak ti nang isirrek ka na kwada. Ala. Bayam na itan. Sana bali, ta inikat ko idan. Ay word. Agsubliak manan ni Jabrod, kat ikuyog ko ti kapsat ko. Kat ne, nakapsot mo tan nang ititadakal ko. Iso sika pa lang, ti pangitalkak ka na kwada, wan? Wan, sir. Awan problema. Kasta matan nang iti farm. Sikam ti makamo ka na kitjay. Dakkel ti panagtalagmikan ka. Iswasika ti pangitalkan mi ka na kitjay. Amumatan ti araramidam saan? Wan, sir. Kat ikarik. Tsak to pulos dadaulan ti panagtalik yu kanyak. Ay na, siyak pa yun ti mababain ka masong barok. Gapo iti inaramid dagiti anak ko. Sayang, ante. Tapos saan da nakapagbayag iti trabaho na? Wen nga rod Ay, mangibabain dagiti nga anak ko. Numot nga minada korek-tarag amadi nga aramid da. Apa endak mo't. Sungba-sungbatan dak. Ay wen, pangaasim ka di ata di mon sarsaritaan ka dagiti karo. Bati inaramid dagiti anak ko. Tanay nakababain launa yun. Nakaadalda pa'y mga roda makuna. Ngamkas jay mo tinaramid da. Kababain. Wananti, di kay madanagan. Tas saan ko nga ugali ti mang sarsarita iti kamali ti para katao. Tawan na pinta sa maganap ko dita. Alanti, ikararagan tayo lahat na nagiti anak yo. Tapno malawlawagan ti panunot da. Kat baliwan dan ti madi nga aramid da.